mapenya kumamvetsera kuti kulinji blandaya lilongwe kulinji kumzuzungwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akoti akuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesiya odija chirukuko chuyenda panji nanga ngati zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kuti kuboma kuseri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka panji ndakate mziredio kukulijani okulinji tikudalira inu okulinji Amalawi kulinji mawa bwino kwa inu nonse amene mukumvera wailesi ya Times komanso amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo la Times 360 Malawi. Iyi ndi programu ya kulinji ine ndileya malikano. Lero ndi pa 21 July 2025 tasala ndi masiku 57 kuti chisankho chichitike mdziko lino pa 16 September pano. Lero mu programu yathu tikhale tikutambasula Malawi Congress Party MCP manifesto. Iwo watu akhazikitsa mfundo zawo zokopera amalawi pamene tikupita ku chisankho pa 16 September pano loweruka lapitali. Mumene mutu muli nkhani zosiyanasiyana ndipo lero tikhale tikukambirana kuti kodi mfundo zimene ayika mu manifesto yawo, mfundo zimene atatambasulira ku mtundu wa amalawi loweruka lapitali azikwaniritse bwanji pa nthawi ino. Ine sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi mzanga Wanangwa Chafulumira. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka mazuka bwanji. Inetu ndadzuka bwino. Zazofunika. Sabata yatha bwanji yapitayi? No, sabata imene pati masiku ano kumalawi kuno malinga wadzuka ni moyo kumaona kuti ndiye kuti yambo yakukonderabe. Ngati tadzuka chonchi kumayenda ndi sabata imene koma kunali zochitika zambiri. Ndi sabata imene yathamwa changu kwambiri. Chabwino. Ndiyeno sikuti tilawiriwiri mu programu iyi monga mwa nthawi zonse timakhalanso ndi anthu ena, ndipo mu programu iyi tili ndi olemekezeka Dr. Jesse Kabwira amene ali mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party, komanso tili ndi Dr. George Chaima amenewa ndi katswiri pa nkhani za ndale amene atithandizirenso kuwunikira manifesto ya chipani chimenechi cha MCP. Komanso tikhale ndi atolankhani athu magawo osiyanasiyana amene akhale akulankhula ndi amalawi kuti kodi kunjako amalawi akuti nji pa za manifesto imene chipani chimenechi cha Malawi Congress yakhazikitsa. Ndiye ndikupatseniso mpata kwa inu amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo kuti maganizo anu awiri atatu tikhalenso tikuwawerenga pompano pa wailesi ya Times mkatikati mwa program imene yakulinji. Mwamsanga tiyambe program yathu. George Chaima, mwadzuka bwanji? Komanso wanangu wandi ubatseni moni pamodzi ndi anthu nafu olemekezeka maijeseka bwino. Zikomo kwambiri. Ndimafuna ndione kuti kodi mulipo pa line pa. Ine ndilipo ndithu, ndathokoza kwambiri. Zikomo. Takulandiraniso nolemekezeka a Jesse Kabwira. Ndathokoza kwambiri, ndiperekeso moni kwa achimenanga wa Dr. Chaima. Tinali limodzi dzulo, glad to have you today. Ndiperekeso ulemu kwa amalawi wonse amene mwa panga tune in kuti mumvere nkhani yofunikira ngati imene. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Onse alipo pa line pa. Komano tiyambe ndi zanga mu studio muno. MCP yakhazikitsa manifesto yake, mfundo zokopera amalawi pamene tikupita ku chisankho. Azi ndandanisa ndithu loweruka lapitali. Watolamo chani? Ndizoona zimene waninazo leya koma ndi kabuku kakakulu ndithu kamene
pa A3 paper kakumakwana 96 pages. Komano ukawerenga umo ndumo sinakwanitse kuwerenga onse ukafika kumapeto, koma nalibe ndi mwayi wotolamo zinthu zimene ndinga mwina kwakumbutsa Malawi kuti muli chiyani mkatimu tisanafike mwina poona kuti kodi nzotheka kapena nzosatheka. Ndiye ndikayambira poti muli chiyani mkatimu, ineyo ndatolamo zinthu 5 zimene manifesto yonse yayimapo. Poyamba yayima pa imene akuti food security for all pa Chingerezi, pachichewa tine kuti kuyesetsa kuti Amalawi akhale ndi chakudya Malawi aliyense. Imene yoyo ali ndi kampeni imene ayikamu kuti idzayamba Chingereza kumati Make Malawi Feed Malawi campaign. Fundo ina imene yayimaso mene mwina ya manganthenje mu manifesto mene ndi ya job creation pa Chingerezi, kapena kuti kupereka mwayi woti anthu a Malawi apeze ntchito. Akunena kuti iwo ayesetsa kuti ulendo umenewu anthu 3 million adzapeze ntchito zokhazikika imeneso kuchoka pa 1 panopa ndi 3 million. And imene momwe mukuoneka kuti muliso kampeni imene yapatsidwa dzina kuti Jobs for Life pa Chingerezi, ndiye kuti ntchito za ndanda mpaka kalekale moyo wonse. Yachitatu muli ya wealth creation imene akuti nthawi imene ayesetsa ndithu kuti anthu osiyanasiyana apeze achite bwino apeze chuma. Mmene muso ukawerenga bwinobwino mukutolamo zina zake ngati zimene azitchula 10-10 challenge, imene akuti anthu 10,000 amene ali ndi ma business ting'ono adzapatsidwa 10 million. Komanso pa ndandanda omwewo wa wealth creation pakuoneka kuti adzapanga nifi kuisandutsa banki, koma banki yake yothandiza kwambiri azimayi ndi anyamata. Kenako pa namba 4 ndiye pali governance reform pa Chingerezi, kusinthano kayendetsedwe kaboma ka zinthu kaboma. Mwazina tinamva kunena kuti pano sopano mameya adzangosankhidwa osakhalanso kuchokera mu zandale. Komanso OPC akunena kuti kumene Office of the President and Cabinet azayipanga restructure. Mumene monso ndimene mukupezeka kuti mwanduna zimene angasankhezo nduna 4 adzakhala anyamata osapitira zaka 35. Yomaliza ndi public service delivery, imeneyo ndimene muli Chakwera master plan. Mu Chakwera master plan imo mukupezeka kuti muli 72 ntchito zatsopano za boma zimene zidzabwere mu sector 24. Amenemo mwabwera imene ili nkamwa nkhani ya 500,000 kwa mwana aliyense opano. Nkhani za toilet abwino maskulu, market, flash toilets. Imeneyo ili mu public service delivery. So kwa ineyo kuwerenga manifesto imeneyi anthu azoti yayima pa zinthu 5 zimene mwachidule Chakwera high 5 uja mpanga maintain imene mwachidule ikuyima pa youth centered growth, social equity, governance overhaul, service expansion ndi ambitious continuity. Zimenezo pa Chingerezi ndi zimene tingatolemo manifesto imeneyi. Ndikhupira tipoyamba ndingoyima pompa ndisapite kayi kuti kodi zitheka kapena sizitheka. Mwadzuka bwanji a George Chaima? Ine ndatuluka kwambiri kachiwiri. Mwamva mene ayambira Wanangwa Chafulumira. Ine ndamva ndithu ayala ndithu mfundo zofunikira. Mmene ananenera poyambirira muja kuti manifesto iyi ndi buku ndithu. Ine nayiwerenga mpaka nafika I think verse number chapter number 78. Imene naonabe kuti muli zinthu zambiri zonena kuti kuzipanga summarize kukhoza kukhalabe kovuta. Chifukwa ukhoza ngonyamulapo izo ndizo ngati mbene wapangira Wanangwa, chifukwa Wanangwa wakhazikika pa 5 pillars komanso mwina tina kuti Chakwera master plan pamodzi ndi high 5. Koma buku lunkaliona kuti it's fully packed ndi zinthu zonena kuti ndikhoza ziona ngati kalozera wabwino
manifesto ya Malawi Congress Party yo ndikuiona kukhala ngati kalozera wabwino kapena ndikanene kuti mira or guideline magaida yabwino tikakhala mu ship ina tikhoza onena kuti ndi mtsigidi wolozera kumene ship ikuyenda. Tinganene kuti mene ili manifesto imene iyi kuti uyambe kuizukuta imodzi kukafika kumapeto. Tiona kuti MCP yabwera ndi masomphenya abwino. Ndipo masomphenya amenewa atakhala kuti akhazikika ndi kukwaniritsidwa zinthu zikhoza kutheka ndi kuchitika pofuna kutukula Malawi. Koma mwina chimene tingathe kunena ine nchakuti ngati manifesto imeneyi yakhazikika pazochita muzaka 5 kuti dziko lino lisinthe ndi Malawi Congress Party molingana ndi manifesto yawo yabwino. Apo ndiye mwina tibwera kufunso lojamnana kuti mwina simufusa kapena mufusa pano koma tinene kuti zachuluka kwambiri ngati zikuchita target 5 zaka 5 it's over ambitious muchizungu. Komanso tinganene kuti Pepani Dogu. Yes. Dr. Chaima, just a minute tingo aonjezera olemekezeka Jessica Bwira zikunika kuti palaini pa anachoka kaye ndi tingo aonjezera chabwino motha kupitiriza ndithu Dr. Chaima. Zikomo kwambiri. Ndimanena kuti ndi manifesto yabwino kwambiri koma ngati kuchita target zaka 5 ndiye kuti manifesto imeneyi tinganene kuti it's misplaced chifukwa chakuti practically it's impossible kuti nzosatheka kuti zimene ayala mu manifesto imeneyi zikhoza kuchitika pa zaka 5. Ndiye ndikukhulupirira kuti ikanakhala kuti ndi manifesto ija kuti ayigawa nkuitenga kuti first 5 years tichita implement quarter ya manifesto imeneyi ndipo matambwina 10 years or 15 years tikhala kuti tayikwaniritsa Amalawi akhoza kumvetsetsa. Koma kuti manifesto imeneyi abwere poyera nkunena kuti ndipatseni 5 year term ina kuti zimene nayala ndikwaniritse ndiye nkumayang'ana pa manifesto imeneyi kuti zikwaniritsidwa apo tikhononena kuti sizingakhale zoona. Ndiye komabe ni chimene ngati oyamikira kwambiri nchakuti ndi manifesto yabwino ndipo ikhoza kutheka koma osakhala 5 years. Koma tikayang'ananso pa zinthu zina zambiri zimene zayankhulidwa mene mwachitsanzo ngati zimene akukamba wanangwa titenge mwachitsanzo nkhani ya zimbudzi mdziko muno kumangidwa skulu ina iliyonse koma chimbudzi icho nkukhala cha madzi. Ndimaona ngati kuti so awo akhoza kukhala maloto chabe chifukwa chakuti Malawi muno skulu ndi zambiri kwambiri ndipo zinazo nzoti sizinathe zinazo ndi zaudzu zilibenso ngakhale khoma zinazo nzongokhoma mitengo ana nkumakhala pansi. Ndiye ndimangoyang'ana kuti kodi ngati ana akukhala pansi pa mtengo nkumaphunzirabe mu century inoyi mu chaka chinochi 61 year of after independence ndiye kodi chikuzokhala cha nzeru nkukatenga chimbudzi cha madzi nkuchimanga pamenepo nkumaflasha within 5 years m'maskulumo zimbudzi zimene zipezeke kuti zakwaniritsidwa. Ndimayang'ananso pa nkhani ya mwina nkhani ya ana ichamanya kuti kukakhala ana akabadwa atsegula tsogolo akaunti ya mwana aliyense kodi akaunti imeneyo ndalama zimene azipatsidwazo zokwana 500,000 kwacha. Ikhalano pa mwezi kapena ikhala throughout the year mpaka nakafike zaka 18 nanga ngati zili choncho ndalama zimene zizichokera kuti. Ndikayang'ana mzipatala mulibe mankhwala okwanira. Tikayang'ana m'maskulu mmene mulibe madeski anaophunzira pansi. Tikayang'ananso ngakhale mwina madzi akumwa amene ambiri pano akumwa madzi anzitapu ena atu Malawi muno madzi apatapo sanalawe
ngakhale so apa njigo sakwadziwa kuti amamveka bwanji chifukwa anthu akumwabe madzi anzitsini ndiye ndimayang'ana kuti kodi chimene chikhoza kachi tichanzeru kuchichita ndipo chikhoza kutheka muzaka 5 zimene zikunenedwazi ndiye timayang'ananso pa zinthu ngati mwina good governance dziko lino zinthu zambiri zimene tingathe kuzilozera ku good governance tikhoza kunena kuti zikuvutirapo mdziko muno chifukwa tikabwera pa wireless timakhala tikuwalankhula amalawi zinthu zolondola ineyo ngati mukatiyitana kuti ndikalankhule sindilankhulira chipani china chilichonse chifukwa sindine party spokesperson koma ndimalankhula pa zinthu zimene zabwera nthawi imeneyo ndikuziunika kuyang'ana kuti kodi ichi nchotheka kapena ichi nchosatheka ndipo phindu lake likhoza kukhala lotani ndiye timalankhula chilungamo kufuna kuwaunikira amene amabweretsa nkhani zofunikirazo komanso mtundu wa Malawi ndiye mtundu wa Malawi kuti ukhale wokondwa umayenera kudziwa chilungamo ndikumauzidwa chilungamo pa zinthu zimene zili zotheka komanso zimene zikhoza kuchitika osati kumva bodza chifukwa chakuti akukonde ndiyene ndimabwera kudzalankhula zimene ndikudziwa kuti mtundu wa Malawi ukuyenera kumva ndikudziwa komanso ndimatha kulangiza anthu amene amakhala kuti akukhudzika ndi nkhanizo mwachitsanzo ngati mmene ili Malawi Congress Party pakali pano tikulankhula za manifesto awo ndicho yenerera kuti ndikamalankhulaso amene ali a Malawi Congress Party adziwe kunena kuti tikamalankhula zinthu kwa Malawi tizauza Malawi aja nkumayang'ana ate bigger picture kuti tikuyakamba zinthu za dziko zimene tikhoza kuchita tikachita Amalawi akondwera nafe ndipo tikauza chilungamo tikalephera nawonso adziwa kuti izi tinanena kuti mwina tikhoza kuyesera koma zikativuta mudziwe zativuta pa zifukwa izi ndizo sitimakhala kuti tichita target munthu kapena chipani kunena kuti tichibweretse pansi kapena tipangitse manyazi iyayi so chifundo imene ndifuna kutanthauza ndiye kuti manifesto ya MCP imene atipatsa President Friday yapitayi manifesto yabwino kwambiri koma sizingatheke kupanga zimene zili manifesto imene ija muzaka 5 zimene zikubwera chifukwa chakuti muzaka 5 zimene zapitazi anali ndi manifesto ndizi ma-promises ocheperapo poyerekeza ndi amene abwera pakali pano ndiye ma-promises amene anali nawo ocheperapo a president ananena kuti zina tayesetsa ndipo zinanso talephera ndeni mafuna kuti pamene popo tizizindikira ngati Amalawi kunena kuti chipani chikamalowa mboma kapena mtsogoleri akamalowa mboma sizingatheke 100% kulephera sizingathekenso 100% kukwaniritsa chimene walonjeza ndi pa nkhani ya malonjezo ndiye kuti tizitha kuwalonjeza Amalawi zinthu zimene zili realistic zimene zikhoza kuchitika practical things zimene zonena kuti tikamatita panga talonjeza ichi ndikuchichita ndikuwauza Amalawi chija tidalonjeza number 1 ndi ichi chatheka chimene nalonjeza number 2 ndi ichi chatheka 3 ndi ndiye kuti chipani chikhoza kulamulira dziko lino mwina so for kapena 2 decades or 3 decades chifukwa chakuti zimene akulonjeza zikutheka zikuchitika koma tikamakakamira kunena kuti zimene tinalonjeza zonse takwaniritsa tachita ndiye kuti Amalawi tikuanamiza ngati Amalawi tikuanamiza Amalawi ndi amene amaweruza tsopano ikafika nthawi yachisankho mwina ndilegere pamene kuka area tathokoza kwambiri Dr. Chayima poti yambiranso moteromo apa tikuona kuti atolankhani athu akonzekanso tingomva kuchokera kwa atolankhani athu kenako tipitirire wadzuka bwanji Nelson Gonjani kukasungu ndadzuka bwino kaiwe wadzuka bwanji leya komanso bwanji ku studio tadzuka bwino ndithu tikomo kwambiri ndili amene anamvetsera mwachidwi kwambiri manifesto a chipani cha Malawi Congress Party komanso akufuna kuyikapo mulomo kuti kodi zimenezi ndizotheka nanga kuti akuona kuti tiyende motani ngati dziko mwina choyambirira tiwuzeni dzina lanu. Ine ndi Bright Banda uno kukasungu. Sabuno nkhani ya manifesto a chipani cha Congress mwayimva motani ndipati pamene yakugwira ni mtima nanga pamene mukuona kuti zosatheka ndi bati. Manifesto a chipani cha Congress palibe chimene ndachiona kuti chanzeru ndi bodza lina lankuza
limene afotokoza kuti azipereka ndalama isachepera 500,000 kwa mwana kumene kuja ndi boza la mkunkhuni chifukwa anthu amenewa anatinamiza kale mchaka cha 2020 cha kupanga kampeni nkhani yokuza ndi fertilizer. Lero aona kuti akakamba za fertilizer zizipeka malo mwake atinamize nkhani yokuza ndi ma 500,000 amenewa zimene zikuchita kuoneseratu kuti president yu wafunana kutinamiza. Chabwino mwina mukuona kuti mmene zilimo Malawi akhalenso ndi chili chotani chofuna kumvetsera manifesto ena. Malawi ine chimene ngapempha Malawi anzanga chonena kuti manifesto azitani zinazi tiwamvesere mwanzeru potengera kuti vote limene lilipo ku Malawi kunena kuti anthu ife timakonda kuvotera malingana ndi kuti limene tipotera mmene tikuti kwerekesa Malawi. Ndipo ngati sitisintha kaganizidwe ndikavotedwe kazisankho zimene zikubwerazi mu September muno ndiye kuti dziko lathu tikati kuliononga mpaka na kalikali. Ine ngati ndili wa ku Central Region kuno ndisatengere kuti ndi mvoteri wa ku Reformed Base Total Central Region ndiye kuti dziko la Malawi alikuonongeka. Anzathu akumwera akuyenera kusankha president oti atithandizire kuti dziko lathu la Malawi lipite pasogolo posatengera kuti akuchokera kumwera kapena kuchokera kumpoto kapena kuchokera pakati. Ayi tathokoza kwambiri ile mmene mwandimina yankulira Mr. Banda ku Kasungu piliza ndi maboma ena zikoma kwambiri. Chabwino ndathokoza kwambiri Nelson Gonjani kuchokera ku Kasungu kumeneko. Wadzuka bwanji Innocent Chunga? Ndadzuka bwinolea kaiwe ndiye naonse ku Blantyre yako. Ifetu tadzuka bwino tatifotokozere kuti kunkhotakotako Amalawi akutinji pa manifesto ya MCP. Ya zona ndi nzika ziwiri zomwe zikufuna zikepo mulomo pa manifesto a MCP. Mina poyamba ndikudziweni. Ine ndi Chipiliro Makondetsa kuno kunkhotakota. Tatifotokozere ni manifesto maona bwanji ndinokhutira ndi manifesto ya MCP. Manifesto jinakhala nthawi ku apart from good speech mina nankulira president komanso naiwerenga kuiona panabe kuti kumalawi kuno ndinagodu kupanga manifesto aja kuti okongola komano kuona ndimene economic structure ya phirili zimatuputa pa ground chifukwa cha ndinena choncho afotokozamo zinthu zingapo kumalawi kuno mavuto amene tinawo panopa lokuza ndiza chuma komano sana khazikike bwinobwino kuti zachumazo mavuto amene wazathana nawo motani chifukwa mmene zinthu zili panopa tikakumbukira mbuyomu anafotokozapo ayi they will create 1 million jobs komano tati tifunse pa ground 1 million jobs ija sinaoneke tanga bwere poyera kufotokoza kuti 1 million jobs ija ndi then akuti pangaso promise kuti kuli 3 million jobs so no 3 million ndi it's a huge number yoti afotokoze kuti madala ake ati ndi ati endiso 2 afotokozapo nkhani bafereleza ankatiuza kuti pa 10,000 tizikagula matumba awiri afereleza mbuyomu tsopano akubwera pano akuti akhalaso ndi mwayo kuti food security ikhalize kuti sivutoso afotokozapo kuti ikandibelekwa kuti government to government so maissues ngati ameneyo ndachoti abwere poyera bwinobwino zitheka motani chifukwa akwamponso kuti alimbikitsa manyowa milimbikitsa kuti tikubwera zinthu zakalekale zimene we are not growing as a country. Mina mwachidule anthu amene amvetsera manifesto amene zingawathandizire kukhala ndi chiganizo cha mphamvu pa zisankho za pa September. Ya chathandizira chifukwa kuti angofotokoza koma sanapereke materials bwinobwino muli mfundo zangeni zoti within a range of 5 years sizingatheke zikufunikira a long term process yoti mwina mwake zakazo afotokoze kuti pa zaka 5 zoyambirazi tipanga izi then in the next 5 years ngati kuliso kotheka nekuti they will take from there nkupapita chitsogolo komano zinazo ne satinamize bwanji mina tikudziwenesa ine ndiyesa kutsogalowa kuno nkhotakota manifesto ya MCP mwamva bwanji akuthandizani pokhala ndi chiganizo cha mphamvu mu September. Manifesto achipani cha MCP taona kuti atithandiza koma satithandiza kwenikweni 40 boma tikaonetsetsa lilibe ndalama zokwanira kuti angatenge 500,000 kumampasa mwana aliyense obadwa muno Malawi kodi Malawi muno muli anthu ochuluka kwambiri koma sangakwaniritse fonera kuti nthawi zina analonjezapo kuti adzapanga choncho koma sanakwaniritse yayi mina vuto la ndale yathu lili pati kwenikweni limene mmaonera ineyo nkhani ya ndale kuno kwathu Malawi inachuluka ndibodza 40
amatha kulonjeza koma chinthu chija kuti achikwaniritse samatha kukwaniritsa. Ndiye tiona kuti ndilonje adafuna chabe kuti atinamize kuti tikavotera kuti adzakwaniritse chinthu chija alonjeza chija sadzakwaniritsa yayi. Ndathokoza kwambiri. Leya mmene mundimene achezera ndi zika ziwiri kuno kunkhotakota. Ndathokoza kwambiri Innocent Chunga komanso Nelson Gonjani, mukhale ndi mawa wopambana. Olemekezeka a Jessica Bwira, mwamva ndithu mmene amalawi ayankhulira pa nkhani ya kukhazikitsa kwa manifesto ya chipani cha MCP loweruka lapitali. Mwamva ochokera kwa George Chaima kwa Malawi komanso kwa Nzanga mu studio muno wanango achafulumira. Inu ndemanga yanu ndiyotani? Makamaka manifesto ati makamba kuti muli ndithu mfundo zikulu zimene a George Chaima onazo kuti ndi zabwino koma kuzikwaniritsa mu zaka 5 mwina kukhala kuvuta. Ngati chipani cha MCB mwapanga plani yotani kuti zinthu izi zimene mwazika manifesto 96 pages muzikwaniritse pamene dziko lino likumananso ndi mavuto azachuma, potengeranso kuti munalonjeza zina Malawi koma mwakanika kuzikwaniritsa mu zaka 5 zapitazi? Kaya mukundimva? Mukumveka ndithu olemekezeka. Zikomo. Epani poti ndili museu ndezina sindinamve koma mwazimene ndatha kumva zikuoneka kuti ambiri fundo ndi ambire ya wanayi zikumandikhumudwitsa ndikamaona anthu ophunzira bwinobwino akuoneka kuti concept yoika investment ya wana sakuimvetsa. Anthu akumakamba ngati kuti tikunena kuti tidzipereka ndalama. No one has said that. I think that akamapanga judge by Congress Party azipanga judge on basis of facts. Maka anzatusha amene tinapita ku school. Here is the point. Palibe wanena kuti mwana akabadwa adzapatsidwa ndalama manja. This is a government that is planning for a generation. Ndalama idzi pangidwa invest. Mene timapangira pension fund. Sitinena kuti what we are saying is at the point of death you'll be given this. This will be processed. It's a once-off payment. Payment imene panopo people must understand kuti chimene chavuta ndi ku Congress kuti tatipangisa kuika iyi. It's because tikuona kuti we need to break the cycle of poverty. And to hear educated people say we cannot aim to remove ourselves from poverty because we are poor, to me it's very regrettable. We are in this situation because we are not planning to get out of it. And the Malawi Congress Party is saying, mwana akabadwa, boma lidzika mu endowment plan, mu investment plan. Imene tukuipanga ingenji, ndi iti kuti sovereign account. If you go to countries that have managed to break this cycle, what Chakwera is doing is trying to bring a legacy yakuti kuli generation imene dziko linapanga plan for. Mwana uja akadzakwa na 18 mpamene adzalandire ndalama. It's not as if munthu akadzabereka mwana pa 1 adzalandira ndalama. And I want to beg with those of us who went to school, who have read, tinena zoona tikakhala pa radio. It's not just about kuti tuonetse ngati manifesto it's nothing. Nkhani ili pano tauza Malawi. We are not saying amene abadwe pa 1 or pa the first day we are in government alandira ndalama. No. What we are saying is government is starting to plan. We'll be depositing this money. And in drama hii yapangidwa peg at this high. Because ndi mwana uti mwana uyu wosa ukari yese. Ate kunena kuti 18 years wakwana. Here is your money. Ata kupanga school, ata kupanga business. We are linking it to the sovereign fund. And in drama might even never leave Reserve Bank. In drama yadziko. And in other countries they've even used this money to invest. Why are we pegging it at this figure? Because of the poverty mentaiona. We have got cyclical poverty. And the way to do it is to start with a generation which will say, the second term ya Chakwera, kunayambika seko ya wana amene dziko lapanga plan for. Now, ndikapita kunkani ya wealth ya job creation. Yes, you are very right. Kwa mukapita kwa mwana youth, and ndikumbachisoni kuti when I hear kuti a youth kumafika poti zimezosa zingateka akulu. If Malawi Congress Party told you kuti tikalowa mboma we are going to triple
ma funds na ku university, people were going to say mukunama. But Chakwera has done that. If we had told you kuti timanga 34 schools of excellence, people are going to say mukunama. Let's be honest. Zachitika for 3 years is things that we did not think. There are things that we did not think will happen. Nkanyoti Fetisegula Cancer Center, nobody would have believed us because others tried and they failed. What you are seeing in the manifesto are plans that we can tell you, Satane, where will this come from? For example, mining was not there before. Kwama set up as a miyala during our time that we know kutingati city panga zikuchitidwa ku DRC where mining is there to profit elite. We are going to be able to ukwanita 10 challenge to make sure kuti azipatidwa ndalama ma mega farms akarepo. As far as Dr. Chakwera and Malai Congress Party are concerned, if corruption is truly kept, which we know we are committed to doing, there will be money to invest in this. So if somebody sits here and says, look, Musamangi flush toilets, Musamangi deal with wash issues because some kids are Pakistantengo. Look, flush toilets, Singapangige Kopanda classroom. You are actually talking about holistic way of giving education. It's unfortunate, Kuti, the failed government is not in Buyo Mama Congress Party after we were in for the first term. Akupangani reach a point where you are dismal, you have given up as a nation. If we are saying no, we are bigger than the mistakes that have been done by others. Hello? Mukumveka ndithu olemekezeka. Mukamanena kuti muzipanga bwanji. Ife number 1, we are using the 8mm strategy. Titenga agriculture. Imene tukunena kuti, how are we going to commercialize it? How are we doing entrepreneurship? Mukaiona imene yo ipanga produces zinchito za formal zingapo. And this, we have done it for 3 years out of the 5 which were spent to kulimbana ndi zina. Ndekwa ife tikuti tikaipanga commercialize, tikapanga promote irrigation, and pano muyangane zetu kupanga kuchire valley transformation. This is doable. So these people want to be messengers of doom and gloom. I have news for you. Malai Congress Party is not like other parties. What we've done in 3 years must give you faith that we are going to get this done. And I want to appeal, Kwame Aliasa Gundimva, if you don't reach for the sky, you will not get to the treetops. And what Malai Congress Party is saying, we will scale up with Menetapanga. Who knew tingege miseunga timine? Who knew kuti tingege chile valley transformation? Anka do and anu kuti tubwezera ma train. But here they are. Now what we are remaining for is scaling up. Anka do tinga gula alimi. Mimapai singa timeneta gulira afoja. Amidst global challenges of finances. I said it yesterday, I'll say it again. I would like people to remember Malawi is not a vacuum. The challenges facing other countries are there, but we can't stagnate and say, Basita Repera. No. The manifesto of Malai Congress Party is saying, we are going to bring inclusive wealth. And we're going to see how women can prosper, how the youth can prosper, by linking these policies. I know that I'm uncle in Neguribe, but what I've seen is, and I want to commit here as the publicist of Malai Congress Party, I will be explaining exactly what we are going to do with clear targets. And come 16 September, please make no mistake. The farmer must look up to us because we are going to cater for Worimandi Kasu, Worimandi the machine, and we are going to cater for everybody out there so that mavuta amenete malimbara nao aka akutita ongola. Tifaba 3 years but maongola mafupa. Tinasiridwa jingongole. And right now, when we are paying debt, 70 out of the 100, we are servicing what GPP left. So this next 5 years, we will not be facing that. And in the next 5 years, we will have better coordination. So all I'm asking is, yanga nani miseu, yanga nani maprice amene tukutagula ujenu zimene antu amalima. That's why we are saying when we commercialize entrepreneur, we will be okay. EE manifesto is not only implementable, we will deliver it in style. The way we have united this nation. When we found it fragmented,
we have managed lero kuona anthu kuti zoona chimanga chikamagawidwa chimatha kugawidwa ku opposition, akamapereka CDF imatha kuperekedwa kwa aliyense popanda kutsango. And like what used to happen, we inherited a fragmented system. We have done the foundation. We are saying join us in now delivering inclusive wealth where the youth are business people and they are actually creating jobs. I think for now let me stop there. Okay, olemekezeka nzanga wanangwa nayenso asanabwere mwina ndifunso kupita kwa inu komanso a George Chaima ndimafuna ndifunse kuti manifesto iyi imene mwakhazikitsa loweruka lapitali 96 pages, mfundo zikulu 5. Manifesto imene iyi mwapanga plani kuti zimene zili mu mene muzikwanitsa kwa zaka zingati? Manifesto hii tapanga plani kuti will deliver this in the second term of Dr. Lazarus Makasi Chakwera. More 5 years. MCP. Yes, because if you go in any country, you must remember, Malay Congress Party has to plan the laws of this land. We cannot sit here and tell you, Kuti, is this 50 years? Because I'll tell you, the laws of this land say you are going to the ballot to tell people what you can do. And what we are telling you is we will deliver this in its entirety. Trust us, we've done things that people didn't think we could do. Funso lina solemekezeka. Timafuna tidziwe kuti anthu ena manena kuti mwina mu manifesto mu sikuti anthu akudana nayo komano akuti muli mfundo mwina zambiri zikulu zimene mwina mu zaka 5 a George Chaima nanena kuti mu zaka 5 ndi zabwino koma sakukhulupirira kuti zingakwaniritsidwe mu zaka 5. Munali ndi mfundo zina mmene mmalowa mboma 2020. Mfundo ngati ya food security apa mwayikapo food security komano mu zaka zimenezi mbuya omwe munanena kuti anthu azizadya katatu pasiku koma pano tukamba pano amalawi ena akugona ndi njala, ena akadyanso kamozi akumayamika kuti tadya kamozi koma ambiri akugona ndi njala. Kuti ulendo uno muchita chani chosiyana ndi zimene mwachita mu zaka zitatu zapitazi anthu ndikumasowa chakudya? Ulendo uno muchitanji pa mfundo imeneyo komanso nkhani ya 3 million jobs pabwera funso apa? I think give me these issues so that I can address them. Yes, you don't please. Need to load them. Yes, nkhani ya food security. How are you going to deal with it this time around? Thank you. I want to address it in this way. I think it's untrue to say food security. Yes, there are people who are starving, but they are not in majority. And this government, yamenya ingatere, mwationa tikugawa chimanga, mwationa tikunena kuti nifi, ilandiridwe, and it has been received by 253 million people, alandira, which never happened before. I think it kamapanga judge, zimene tinapanga promise, you are correct, but nobody knew climate change ibwera chonchi. Lero ngani anjala, siri kumalaikoka. Kwama what have we done? We have not just state tapita kukagawa chakuja kumene kumainira kuti tigawidwe, and to this day we are still doing it. Taikasa ma mechanisms zoti admark idzuke ipange mene imapangira ma mega farms mkuwaona, Shire Valley transformation mkuiona. I think it is unfair for people to speak as if we have done nothing. We have not. Go and you will find people out there who tell you kuti ifeyo we are more food secure than we were before. And this I challenge. I think if we speak to a few people, let's not generalize. This government has reached the point yoti opposition kumacho sana panchito, kumacho sana pa mipando. Chipacho titi matoko za Chakwera. So when I'm saying that people are starving, I'm not refusing. What do you mean? But it's not everyone in Malawi. There are some akuja, there are some tukuyesa kugawa. Right now as I'm talking to you, tukumapereka chimanga, go to the lake shore. They will tell you kuti tukulandira. Mupite kwa Honorable Gladys Kanda. Anafika pochotsera pa mpando fanya Chakwera magawa chimanga kumeneko. Look, yes, life is hard, but it's not like everybody. Ndekuti palibe chimene tapanga. There are places. Panopa we have, look, let's measure the food security index. I am not saying we are there or there are no people starving, but work has been done and work is being done, and you could so go Lima mechanisms take up. We are saying
people be more food secure. Malawi will feed itself. Malawi will be exporting and will even bring chabwino olemekezeka wanangwa ndi nthawi yako chabwino yeah ineyo ndithokoze kwambiri makamaka kwa aneneri amene wa chipani cha Malawi Congress Jesse Kabwira. Zina zimene zinali nkhawa zanga za manifesto imene ndikuona kuti ayankha mwina sakudzota amayankha koma ndaunikire kuti choyamba chimene ndachiona chakuti pa Chingerezi ndikhozonena ngati poor communication channels ya for manifesto details ndi vuto lalikulu limene lili manifesto imene nchifukwa chake anthu akungonena kuti mwana aliyense adzempatsa chani 500,000 koma mukamvera amene akulongosolera mwina pang'ono zamba kutani kumveka chimene chocho chotachiyang'ane bwino kuti sana longosole bwino ndi anthu sizikumveka. Pali vuto mwina mavuto amene ndaonapo ni manifesto imene ifa nthawi yamba sitinanene kuti imeneyi ndinena kunthawi ina. Vuto loyamba limene andiyankhabe kutsogoloko ine ndingoyala mavuto sindichita mwa mafunso kwenikweni. Vuto loyamba limene ndaliona ine ndila ananenaponso achaima kuti ndikuona ngati zinthu zina zimene zanenedwa mmenemo ndizovuta kuzikwaniritsa makamaka ifa zikusowekera ndondomeko yokwanira yomveka kuti zitheka bwanji. Tikawerenga manifesto palipo pena pake ngati akunena kuti adzathetsa kulizima kwa magesi mchaka chimodzi. Kumalawi kuno ndikuona ngati kuti kulonjeza zinthu ngati zimenezo atilongosolerewo kuti zizatheka bwanji chaka chimodzi. Malawi muno anthu amene afikidwa magesi iwo akunena kuti ayichotsa pa 11%, ayesetsa afika pa 25%. Chabwino ndizoona zabwino komano dziko ngati limenelo mungathetse ma blackout chaka chimodzi. Economic credibility concerns ndi chinaso chavuta amene makamaka nkhani yake ndiyoti anena zachuma zimene zongomveka mwachangu tizakupasani ndalama tizakukongozani kunifi kuchani zimenezo nzosavuta pa Chingerezi ka microeconomic level koma tili ndi mavuto ena amene ndi macro inflation, lack of forex, lack of what adzatani sinaonepo bwinobwino kuti tikupanga ndondomeko yotani fa zimenezo zimene zili kii kapena sandamira zachuma olo titanamizana kupatsana ndalama kaya kupatsana ngongole koma muona pasi ngati izizi sitinazikonze ndiye kuti chuma chathu sichingabwerere. Muli zotani kuti tibwerere kuti inflation itsike forex zipezeka ndiye kuti mwina life ya anthu miyo ya anthu ikhozamba kusintha aduza. Paliso vuto lilipo kafukufuku wina akuonetsa kuti muzimene analonjeza mu 2020 kuti alowe mboma ndi mwina around 6% zimene zatheka kuti zathekeratu 60 chakuti percent zikadagwiridwa bentchito pamene 5 katu 6% iso zidalephera chimene chikuonetsa kuti delivery yawo ngakhale kuti ndanenapo chitsanzo cha magesi 11 to 25 koma delivery yawo ndiyotsika anthu akayang'ana zimene zidakwaniritsidwa anthu awakhulupirira bwanji ulendo uno fa ndiye ntchitonso ina yayikulu imene ali nayo yolokosola awakhulupirire bwanji ndi delivery imene akuchokera imene ikuonetsa kuti sanachite bwino kwenikweni. Ndimaona ngati kuti ndi vuto mwina chifukwa choti ngati dziko tidanena kuti aliyense akamapanga manifesto azinkera ku Malawi 2063 ndi vuto limene ndalionanso mu manifesto imeneyi idzananena chaima kuti muli zinthu zina zikumamveka kuti nza 20 chani 63 osakhala za 5 years chifukwa choti mwina ndiona komando anenetsa apa olemekezeka kuti izazikwaniritsa mu zaka 5 ya kunena nangasi iwo mwina tiona kuti kodi ane komano chachikulu vuto lalikulu so limene maliona then ma governance reform pamene ndikaona manifesto imeneyo ma governance reform awo ali vague kwambiri sakumveka kuti marifomu amenewa ayenda motani ndipo atithandiza motani chifukwa tikaona zinthu zina umphawi waukulu umene tinawo ku Malawi kuno ndi wochita kudzipatsana chifukwa chosayerekeza tiyekeze business posafuna kuyerekeza chuma chimene tinacho ndi umoyo umene tikukhala
chimene ndikutanthauza kuti tili ndi zinthu zina zimene mwina tikayiyang'ana lese public service kaya ndi maparastatals akukhala umoyo odyerera bwinobwino anthu amene ali maudindo azi posaganizira kuti dziko lathu silinafike podyerera motero. Ineyo ndifuna ndikuafunsa nduna papa kuti ndizoona kumalawi kuno tidafikapo tili ndalama zoti kaya ma chief executive officers amaparastatal amene akungokhalira bailout kuboma aziyenda ma VX ana awo azilipidwa ku sukulu zodula ndi boma. Kapena zimenezo ndi za maiko olemera. Fa ndikanaona malifomu ngati amenewo ineyo ndikanalimba mtima kuti tsopano dziko lambano kusintha. Tisatenge umoyo woti ndi wa maiko ena ifeyo nkudzipatsa pamene tikanali otani osauka. Pamene izizi zikuchitika tikuona anthu siwo wa parastatal sikupanga ndalama iliyonse ndi osauka ingokhaliranso kupempha kuboma komweko. Komano anthu amene akugwira ntchito kumene akukhala umoyo ofanana ndi CEO wa kampani ya ku America imene ikupanga ndalama. Ndizoona zimene ine malifomu amene ndikanaona ndi amenewo. Mwina ndingoyimira kaye pamene. Chabwino ineyo achayima mukutimva. Mwamva mmene afotokozera olemekezeka ndopaseni eminiti kuti muyankhepo nthawi ikuoneka kuti ikutithera. minute isitheka leya koma tinene apa ndikudziwa ndithu koma nthawi tinene apa kuti wanango walankhula bwino kwambiri pazifundo zimene zizi kuunikira nduna kandi chipani cha Malawi Congress Party. Ine ndiyankhule kwa nduna kuti akulankhula kwambiri kunena kuti akudabwa kuti anthu ophunzira sakumvetsetsa chinthu ngati chimenechi. Ndinene apa kuti manifesto ya Malawi Congress Party sindikhulupirira kuti mwapangira anthu ophunzira. Iyi ndi manifesto imene mwapangira Malawi kotero kuti nkofunikira kwambiri kuti Amalawi ambiri kapena Amalawi onse amvetsetse chimene chili manifesto ichi. Chodandaulitsa china nchakuti programu iyi munakayigwiritsa ntchito mwayi onse kuchita communicate kapena kuwalankhula Amalawi bwinobwino koma mwambiri mwalankhula chizungu choteso Amalawi ambiri samvera yayi. Ndiye mukaona kuti mukudzudzulidwa kapena mukutsutsidwa chifukwa chakuti nokha mwasankha kusaunikira bwino Amalawi mawu omveka bwino pa zimene mukufuna kutanthauza. Chinthu cha namba 2 nchakuti manifesto iyi mukamakakamirabe kwauza Amalawi kuti ayitheka mu zaka 5 ndiye kuti mukuanamiza Amalawi. Mukayamba kuanamiza Amalawi sakukhulupirirani chifukwa chakuti Amalawi pano adazindikira ndipo akuzindikira tsiku lina lililonse. Sikudzudzula manifesto iyi ndikuyamikira kuti ndi yabwino koma tikutsindika apa kunena kuti ndikhoza kukhala bodza la mkunkhuniza ku mtundu wa Amalawi kuti manifesto iyi mukhoza kuyikwanitsa mu zaka zisanu pamene mutalephera kukwaniritsa manifesto ya kaleija imene inali ndi fundo zochepa. Ngakhale a president adavomereza chimakhala chokhumudwitsa kuti president akulankhula kwa Malawi chinthu chimene chili choonadi ndiye kumabweranso poyera mwina anthu achipani kapena nduna kumatsutsana zimene walankhula president chifukwa zimakhala ngati kuti president wathuja ndi wabodza pamene abodza ndi amene timanena kuti kawiri amakhala anthu amene azungulira president chifukwa chakuti amafuna kuti azisangalatsa president pamene president iyo akufunitsitsa kulankhula choonadi ku mtundu wa Malawi. Pepani olemekezeka achayima kukambira nako ndeku kukoma koma nthawi ndithu yandithera 30 seconds mungomalizitsa. Ndimalizitse motero kunena kuti tikamalankhula ku mtundu wa Malawi tizikhazikika pa chinthu chimene tikhoza kupanga ndipo chimene sitingathe kupanga kusachiyankhula kumangochipanga mchinunu chifukwa tikati tibwere poyera tikalephera Amalawi amanena kuti munatinamiza mwina ndisiyire pamene papa leya koma ndathokoza kwambiri
kuti ndakhala nanu program zikomo kwambiri takuyamikani. Olemekezeka Jesse Kabwira akuti tu mwina imene ndatolapo ine kuti you are being over ambitious. Mfundo zabwino koma mu 5 years mwina akuti nkosatheka kuzikwaniritsa potengera ndi mmene mwachitira amalawi achongatu ndi mmene mwachitira mbuyomo. In 1 minute mumaliza motani? ya ine ndigwirizane nanu pangani yoti tikufunikira tipange communicate kapena tilungusole bwinobwino kuti kodi tapanga bwanji manifesto. Ndipo wedi ndayuza communicate ndi chizungu, even Leah used it. I think ndikulakwa kuti muganizo kuti yankhula chizungu choka and apempha achayima izinena zoona tikakhala pano. Ine ntchito yanga ndiyolongosola ujenuyu manifesto ubwino wake tikuyankhula ndi alimi, tikuyankhula ndi anthu akumudzi chimene akufuna ndichakuti tipeza zintchito, achinyamata akufuna zintchito. Manifesto iyi ikuti bweretsa zintchito, ikuti ikonza job security, ndipo nditsindike pano zimenezo zitheka. Malawi Congress Party ipanga izi mwachimodzimodzi chimene tifuna ndibwerezenso pano. A president ananena kuti talepera, a president anapanga accept kuti we've had challenges. Ngati ukunena kuti nani ma challenges kunena kuti walepera, chakwera sana lepere, MCP sina lepere, ndima challenges zinakumana nawo amene anavomereza a president tapanga zinthu zoti anthu ambiri pa 16 September akuvotera Malawi Congress Party. Chifukwa choti manifesto imene atulutsa yaonetsa kuti tidzakhala chakudya, tidzagulitsanso chakudya china, ma business aziyenda bwino, achinyamata apeza zabwino. Ndikhuluke ndikukhulupirira kuti tipezanso nthawi ina yoti tikambe bwinobwino koma nthawi yatithera. Ndikuyamikeni kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Ndothokozeni zikomo. Wanangwa 30 seconds timalizire program nthawi ndiye yatithereratu. Nthawi yatithera ndingonena kuti ndizoona kuti manifesto yo ndiyo ili apo, ili ndi fundo zingapo zimene taunikira kuti ndi zabwino komanso muli zina zimene zizofoka. Makamaka poona kuti zina zimene zikutchulidwa sizingatheke kukwanitsidwa mu zaka 5 poyang'ana mene yachitira mbuyo Malawi Congress Party. Ndiye ineyo ndikanapempha kuti iwo ukhale mwayi wawo oti abwerere akakonze zina zimene anthu akuona kuti zakuzidandaula kuti mwina akamayendano makukamo kunkana panga kampeni wawo anthu ayambe kuwakhulupirira ngati angakhulupirire, chifukwa pakali pano zikuonekabe kuti zina ndi zina sizinayende bwino. Chabwino monso ndi mmene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 21 July 2025. Timatambasula manifesto imene chipani cha MCP yakhazikitsa loweruka lapitali. Ine ndi Leah Malekano, tikumanenso mawa nthawi yomwe ngati yomwe ija ya 5 minutes past 7 pano pa Times program ya kulinji mwakumanonse. Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzumbwa Nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usaruka kulilabe nanga osolora ledesi yaodija chiruguko chuyenda panji nanga ngati zonyatisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochutsa mwadzuka panji ndakawata mziredio kukuliyani kulinji tikudalira inu kulinji.